Amang inang terlalu itu na tua-tua nari tenda ala kosong dupe nyo nari tonga-tonga narong dupe 10 ison di sana dong opat tidak kena tua-tua di sana lo maka na posen non na perpuliro di tenda iba pangiduan na sahomian non per mingguan tau nak sepola di arahon no 7 lo apes pas lagi kebaktian atur so masuk kita kebaktian pinangidu maka na tua-tua kaina aman na tua-tua na di tenda masuk mah mamanginang arong do pengen anak di bagas asaka na perpudian nom na terlebat buih di belakang tidak iba pangiduan mulate
Cek 1 2. Tapi kau dekatin mulutnya. Orino sendiri dong. Sendiri. Cek. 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 Cek.
Shalom. Horas madihita salhutna. Huria nani haholongan ni Tuhata Yesus Kristus. Namar pungodo hita nuaeng di bagas joro ni Tuhata. Laho makamolatehon. Salhut pangaramoton ni debata di ngoluta. Tungholan holong ni rohani debata do ubahen na boy hita madalani ari-ari ni ngoluta. Sahat tu ujung ni tahun 2025. Ibana do mga romoti sadok ngoluta. Jaladang masadi ibana madongani hita. Laos ibana do mangodihon. Jala makamonakon hita di saluhut. Tamata puji matuhata. Marede mahita syabukwede 565 ayat sada tabatolu tabaopat las rohaku lau mamuji. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Mulak masolok halak akan nani paluan ni Jehovah, jala Maria ria rotu Sion, jala halas ni rohal godang saleleng-leleng na, di atas ulunya sida, dapat hilas dohot las ni rohana sida, alai ma porus ma anggo arsak dohot hoi-hoi ni roha. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang,
marroha amadoho tuhami halak pardosa nadangolon, alani dilehon hodo anakmu nasasadai Tuhan Yesus Kristus, asa porsea jala dapotan hangoluan, marhite sian ibana, namangido mahami nuaing tuho, suru matondim na badai turohanami, asa manahan hami sahat rodi ujungnya, di bagasan hapor siaon nasitong, jala asa martua hami, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon mapatik ni debata di Parmungyota Bornginon, ujuk tau tulbusada Desember 2025, Ima Syam Mateus bidu 20 ayat 20. Laos ajari hamu manasida mangarodeti nasahata, nang hupatikot tuhamu, ai idama, saidong anakku dohamu ganu pari, rasi rasa ajal ni hasyanganon, ido sahatna, atong rak mangido gogo mahita siat Tuhan debata, ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na hombar tupatikmi. Amin. Tatoto tima dosata martang yang mahita, ale amanami jala debata nami nadi baduang gijang, para sirohana sumurung midahami, huparhatutu jala hutopoti hami dodosa dohot pangleson nami nagudangi di julum,
tatap hami marhite-hite asinurham, jala sesama dosa nami saluhutna, ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tuhasisan ni dosata, satoki dohu tadi konho, alai papungoku mahomuse marhite-hite aka asini roha godang, tagan di parpiar ni murukku, hutabunihon bohiku satokin maradoponho, alai marhite-hite dengan bahasa saleleng-leleng na, asyaku ho, ninna Jahoba si paluaho, hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tatangihon mahatan di debata turpu di perminggota bornginon ujuk tau tol busada Desember 2025 imana tersurat di Samuel bidup itu mamuka mai ayat 2 rodioi saplopat dungi olak niari pangulonani poti di griat jarim nania launa arga 20 tahun lelengna sai makuropong do rohani sadok Israel manghuto Jahoba. Jadi rumah hatani si Samuel tu sadok Israel songonon molotung mulak hamu tu Jahoba sian nasa rohamuna sai paholang hamu maaka debata si leban sian tonga muna ro diaka sobaon Astarot jala marsihoho rohamuna tu Jahoba jala sasada ibana oloi hamu asa di paluahamu sian tangani halak Palestim. Jadi di paholang halak Israel ma aka Baal dohot Astorot jala sasada Jahoba dioloi nasida. Dungi romuse hatani si Samuel marluhut masadok Israel tu Mispa asa huodihon hamu tu Jahoba. Jadi marluhut manasida tu Mispa jala ditahui aek diusehon muse tu joloni Jahoba jala marpuasa nasida sadarinai akaninna huhut disi nunga mardosa hami do pak Jahoba asa si Samuel do manguhum halak Israel di Mispa halai dung dibege halak Palestim naung marluhut halak Israel di Mispa nakok ma akaraja di halak Palestim do pak Israel. Jadi dung dibege halak Israel baritai mabiar mas nasida maradopon halak Palestim. Jadi ninna halak Israel matu si Samuel unang mahomas sohot jojo tu Jahoba de batata mangodihon hami asa dipalua hami siat tangan ni halak Palestim. Jadi dibuat si Samuel ma anak ni biru-biru isada sop manusu jala hibul di pelehon tu Jahoba baeng pelehan situ tungon
Uhud Jojo si Samuel tu Jahoba mangundihon Israel. Gabe dialu si Jahoba ibana. Dungi ujum amelehon pelean si tutungon si Samuel marronggoman maro halak Palestim lahom marmusu dopa Israel alai makuling maronggur masai gogosa dari nai di bahe Jahoba mangalo halak Palestim gabe gutur nasida laos talu maradopon Israel. Jadi ruarma akabawa ni Israel sian Mispa, jala dileleh halak Palestim, jala ditaluhon nasida sahatu di toruan Bekar. Dungi dibuat si Samuel masada batu, jala dipatidang di holak kolang ni Mispa dohot sen, jala di ban guarna, even eser, jala ninna do, rasi rasan waeng, di urupi Jahoba dohita. Jali tarjepol mahalak Palestim, jala dang bero nasida tu partal pahan di Israel, jala sai dialu tangan ni Jahoba do alak Palestim saliling mengulu si Samuel. Jadi mulak matu Israel huta akan nani halang ni halak Palestim sian Israel, olak ni Ekron sahat turo digat, nang akalua humaliangi, dirapas Israel siat tangan ni halak Palestin, gabe mardemak ma Israel tu halak Amori, ido sahatna, martua do akan atu mangihon hata ni debata, jala nau peosa, amen. Hatidako maha porsiao tai songona di hatidako ni dongata saha porsiao di sadok portibion rap mahita mandok au porsia di debata Jahoba ido ama parguguna suatu dosan natumo palangit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jahoba nasasadai imana tibon si Maria nagabe-gabia siato di porbadia adorang suabubuan
Ido tuhatta, na tumaon na bernit, di panguman ni silatus, na mate terpajal do ibana di hau pimarsilang, na tua tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahulu tu syamun di bata Jehova, amanai pargogo na suatu dosani, di siba imana pamulak sogot tukanoon, manghumi hanak na mangulu do na mate, au porsia di tondi perbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatapan hak Kristen akan nabadia, doho dihasani dosa, doho dihatai namandok, mulak mangulu daging daging halak nang mate, doho dihanguluan narosura. Amin. Tapuji matuhatta marhite kor ina kamis, laos diuduti kor amasion.
Tatangihon ma sunggul-sunggul Rabu tanggal 31 Desember 2025. Huria nani haholongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Sonari tatangihon matitingin huriata di bagasas sadarion. Na parsjolo di hari sadarion ima par mingguan ujuk tahun. Manang par punguan bodari ujuk tahun. Papungu pelian khusus dohita tuha perluan pesta Natal doho tau baru HKBP Bonang Indah. Napa duahon pertanyaan ujung tahun keluarga. Sinosohot tu sude ruas ni huriata asa patupahon pertanyaan ujung tahun keluarga pukul 00 WIB secara serentak di Bagas Nabe. Acara pertanyaan ini Boy mata jalo sian situa wik nabe manang di konsistori gerejata manang di sekretariat subkopi acara pertanyaan di pasahat marhitewea di Ganuk Wik. Napatuluhon permingguan tau baru di hari Kamis tanggal 1 Januari 2026 masuk pukul 10 WIB di Patupa Huriata do perminggot tau baru jala papungu pilihan khusus dohita tuha perlian pesta Natal dohot tau baru HKBP Bonang Indah. Songonima titing ni huriata di bagasan sadarion de batama nama masu-masu. Majaha Barita Jujur Tahun Huria, Manang Beriks Huria. Di hamuna manami dot inanami ruas ni Huria HKBP Bonang Indah nahina holongan tabigima Barita Jujur Tahun ni Huriata na parjulu patujulu mauliate ma dituhat di bata para siroha gudangi marhiti anakna Tuhan Yesus Kristus Raja ni Huriai alani pangaramutonna dohot pasu-pasuna nama dongani Huriana di patongodo tuhita hahipason margugu dohita saluhutna parhalado nang akarwasna daka ulaun siganupari tungpe sipata tabulus hamaolon nanaing mangit topi tadai las niroha alai sai adong arsa niroha naing manutupi
las nirohatta. Alai saluhutna tarpatu pahuriatta do mardalan di ulauni ala di bata Jahoba do toktong margugihon huriana. Di pasu-pasu hita saluhutna marlas niroha hita laho mamuji pasangap di bata ama anakna Tuhan Yesus Kristus do todi parbadia. Manoktong do padongan yoni di bata di tonga-tonga ni huriana ima marhite na boy tolhas marumur 30 tahun hita saha di tanggal 16 Agustus 2025. Ala toktong do di bata nama dongani perdalanan ni huriana HKBP Bonang Indah asa mangerbang mabuan hati uron di sadok portibion. Tapuji ma di bata marhite huriana HKBP. Pasalmen 100 ayat sada madok puji ma Jahoba ale todiku jalan nasarohakku di bagasan mamuji warna nabadiai. Jala marhite barita jujur taonon tamado pinasahat maulatin roha tu amang padita Haris TH Sitorus STHMM di Pakobasyon Nasida mamuka bulan Januari 14 Desember 2025 ala ikon pidda tugas nasida tu HKBP Resort Ebenezer Parung jala hamima pendeta Giat MC Mangunsong na manguduti ulaun ni nasida di Resoton mamuka minggu tanggal 21 Desember 2025 ala ni akon ma ulau Pakobasyon namasa di Huriata Nasaresoton buat tahun 2025. Napa duahon taringot tu Pakobasyon Huria tahun 2025. Taha porsiai jala taha tidak kodo ia hari Minggu ima hari nabadia hari ni Tuhani hari haheo ni Tuhan Yesus dohot hari hasasaur ni todi porbadia hobartu konfesi ni HKBP bidu 10 tolu yang go akan naporsiai sai dirajumi do nguluna holan sian di bata alani i sai toktong do nguluna marsi hohot tu hina haporsianna marhite na sai toktong ringgas jala burju marminggu dohot tu aka ulan pertanyaan lingkungan sai di pargugoi tuhatama ruas nang aka parhaladu laho mangarahon halak Kristen na sai dilalapi portibio depe anggiat mubar roha laho mendapat Tuhani. Taingot ma nanindok ni Amos 5 ayat 6 ai lului hamu ma Jahoba asa mangulu hamu. Parmingguon nama godang. Boy dohonon lasdo roha di ganuk parmingguon di Huriata ganuk minggu. Na di Patupa masuk pukul 7 wib dohot 10 wib. Dohot pukul 10 pitu wib di Hahomion dohot hari tahun nunga lam tarida molo dikalkulasi tutorok ni permingguon boima rata-rata honoton minggu pagi pukul pitu wib 183 halak minggu arian pukul 10 wib 177 halak minggu botari pukul 10 pitu wib 110 halak. Parmingguan sekolah minggu di bagasa tahun 2025 on denggado mardalan Pakobasyon tu akayana kota sekolah minggu na di Patupa masuk pukul pitu wib jala denggado mardalan Pakobasyon tu akayana kota pra remaja na di Patupa masuk pukul 10 wib jala na huida hami dang maksimal dope kehadiran torok ni nama dohoti parmingguan sekolah minggu dohot parmingguan pra remaja alani i husosoi hami ma tu saluhut natoras asa ditaruhon ma yang nakonna dinalahu madahoti parmingguan sekolah minggu dohot parmingguan pra remaja di ganuk mingguna.
Molo dikalkulasi tu torok ni permingguan sekolah minggu, boima di rata-ratahon ono 15 halak. Jala tu permingguan pra remaja, boima di rata-ratahon 20 sada halak. Pertanyaan keluarga. Dengan domar dalam peribadahan pertanyaan na pinatupan ni Huriata di tahun 2025 on. Tapuka do ibadah pertanyaan di bagas garejata mamukasian tanggal 2 April 2025. Laos tapa ujung do ibadah pertanyaan di bagas ruas ni Huria di Ganuk Wik di tanggal 10 November 2025. Macari kok do tutu pertanyaan ai ido ho sahanguluan ni akan porsea. Jala marhite nama do ti ibadah pertanyaan do patubuhon parsauran na dinggan di tonga-tonga ni ruas ni Huria. Molo dikalkulasi tu torok ni ruas ni Huria nama do ti pertanyaan boima di rata-ratahon. Di wik Jerusalem 32 halak, di wik Judea 42 halak, di wik Nazaret 31 halak, di wik Bethlehem 31 halak, di wik Efrata 30 halak. Alani i molo penunga dinggan berdalan ibadah pertanyaan saleleng tahun 2025 on ikon lam tu dingganna jala lam tu ringgasna mahita muse di nama dohoti peribadatan pertanyaan tu tahun 2026 nanaing ro. Ulaon koinonia manang kategorial sekolah minggu, remaja, naposo bulung, ama ina. Kategorial sekolah minggu dengan do mardalan sudi program di tonga-tonga ni kategorial sekolah minggu di bagasan tahun 2025 on. Ima kegiatan retreat sekolah minggu dohot pra remaja tu Puncak Bogor. Jala dinggat do mardalan kegiatan Paskah dohot perayaan Natal sekolah minggu dohot pra remaja di tahun 2025 on. Alani maulate ma di pasahat hami tu guru-guru sekolah minggu dohot tu pendamping sekolah minggu nanaung maniroi jala pasahaton pangajarion tu akka tu tonga-tonga ni yana kota sekolah minggu dohot pra remaja. Tatangyakon ma akadongan asa toktong di bagasan hai paso sudi guru sekolah minggu dohot pendamping sekolah minggu tak margugu jala lam bersemangat nasida patu pahon pakubasion tu yana kota sekolah minggu dohot pra remaja tu tahun nanaing ro. Kategorial remaja naposo bulung. Dengan do mardalan kategorial remaja naposo bulung ni Huriata. Nah dipatupa setiap hari Sabtu masuk pukul 10 sia 30 WIB di gereja di gedung A sekretariat. Maulate di pasahat hami tu pelatih kor remaja ima keluarga te gultom boru simanuk kalit doh nyonya Pasaribu boru sirait. Nanaung patupahon pangajarion kur manang vokal grup tu yana kota remaja. Tatangyakon ma akadongan asa lam tu torop na jala lam tu ringgasna yana kota dinalaho madohoti kegiatan kategorial remaja manang naposo bulung. Kategorial ama denggat do mardalan kategorial ama ni Huriata. Nah dipatupa setiap hari Kamis tu ama kantate jala di hari Jumat tu ama Sion masuk pukul 20 WIB di gedung A manang sekretariat dohot di gereja. Jala las roha di partisipasi ni ama ni Huria di nama dohoti parheheon ama sa distrik Banten 20 sada Banten. Jala untuk pertama sekali maringanan di gereja tahun di patupa Natal ama Sarasot onang indah. Anggiat lam tu majuna jala lam tu hehena ima aka kategorial ama ni Huriata di tahun nanaing roon. Kategorial ina dengar do mardalan kategorial ina ni Huriata
na di patupa setiap hari Kamis tupungan ina Kamis jala di hari Jumat tupungan ina Debora masuk pukul 20 WIB di gereja doho di gedung A Manang Sekretariat. Jala di bagasan taonon di patupa seksi Parupuado parheheon parupuan di hari Kamis 10 Mei 2025 topet di pesta perningotan hari hananai ni Tuhan Yesus. Di patupa pe ulau ni songodalan laho manupahi dana operasional ni huriata jala di hamalati roha do parbu ni pestai anggiat lam tu majuna jala lam tu hehena parupuan ni huriata tu tahun nanaing ro. Kategori lansia di hamalatian huriata do boy bakit kategori lansia di tahun 2025 jala laos di patupa do PHD do latihan kur lansia 2 hari sebulan ima hari Jumat botarina tangyak tamatu di bata asa lam tudinggan ma mardalan kategori lansia ni huriata na mangihut ulaun marturia di bidang seksi musik maula tema tapasa tu seksi musik song leader ni huriata ala di halaputi nasida do ulau ni dalan pakubasion ni huriata jala denggado mardalan di tonga-tonga ni huriata di bidang seksi seding maula tema tong tapasa tu di bata di pakubasion ni seksi seding ni huriata ala boido mardala do denggan ima napatupahon kunjungan kasih dalan laho makehei asa lam turinggasna ruas ni huriai tu parsauran doh di bata marhiti-hiti permingguan doh ulaun partanyangat pe. Namangihut ulaun diakonia huria pakobasionon di patupa uju manopot ruas nama rukil manang marsitaonon doh na marlas niroha di pasahat ma disi naboy nian palubak korohani ruas na marsitaononi marhiti hata apul-apul nang pabahenan marhiti sosial huria di patupa huriata do marhiti dewan diakonia huria dohot seksi diakonia sosial turuas ni huria na di bagasan las niroha nang arsa niroha pe alani said tupahi di batama ulaun diakonia ni huriata pakka ulaun na mangihut asa lam tu dengganna sakramen dua do ulaun sakramen na tinonahon ni Tuhan Yesus si ulahonon ni huriana ima padidion nabadia dohot marulaun nabadia di tahun 2025 on di patupa huriata 2 hari sakramen marulaun nabadia imana parjolo di perningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus jala torot ni nama dohoti ulauni 580 halak dohot napa duahon ima di perayaan Natal 25 Desember 2025 nani dohotan ni 675 halak laos di patupa huriata do ulaun nabadia nah hurang di hahipason tuak tu bagasna gudangna 4 halak padidion nabadia di tahun 2025 on di patupa huriata do 2 hari sakramen padidion nabadia na parjolo di tanggal 10 Mei 2025 di patupa huriata do padidion nabadia tu 5 halak ianak koni huriata na paduahon di tanggal 30 November 2025 di patupa huriata do padidion nabadia tu 3 halak ianak koni huriata na mangihut ulaun parmahanion manang pastoral mardala do pakubasion pastoral turuas ni huria marhite na manopot nasida tu bagas nabi
uju masa arsak dohot lasni rohape. Sadadala doi asa sai toktong solhot ruasi tu debata. Si pahisaton ni hudata do pakkubasionon tu tahun naneng ro asa lamtang jala tugu haporsioni ruas ni huriata tu dibata uju mengadupi akan masa di perdalanan ni ngulu si ganupari. Na mangihut fungsionaris na parjolo parhalado full timer toktong do mardalan ulaon pakubasion full timer di huriata ima madohoti jala berpartisipasi di kegiatan distrik doho di kegiatan resort na paduahon parhalado ni huriata mardalado parsermonan ni parhalado na dipatupa ganup hari Selasa pukul 20 WIB di Garijata. Tardok mardala doho denggaddo parsermonan ni parhalado ganup minggu. Di bagasan parsermonan dipatupa do parsiajaran di hatani dibata nagabi jamita partangyangan. Laos diuduti mamuse mangarang-rangi taringot waka ulaun pakubasion di tonga-tonga ni huriata. Na mangihut ulaun resort mardalado ulaun pakubasion di resort na dihobasan ni parhada resort maula tema pinasatu parhalado resort na naung makalaputi aka ulaun di resorton boi mardalan dohot denggan borhat jala tatupahi do ulaun pesta ulang tahun HKBP distrik 20 Sada Banten na dipatupa di tanggal 4 September 2025. Borhak do ama HKBP Sarasot Bonang Indah lah madohoti ulaun parheheon ama HKBP distrik 20 Sada Banten na ni hasuton ni HKBP Resort Tangerang Kota di tanggal 10 September 2025. Dipatupa do ulaun pembinaan guru sekolah minggu HKBP Sarasot Bonang Indah na di tanggal 10 Oktober 2025 na ni hasuton ni Kuriata. Na mangihu taringo tu pesta Natal. Dingga do mardalan aka pesta perayaan Natal di Huriata di tahun 2025. Mauliate ma di pasat hami tu panitia perayaan Natal na naung bekerja keras di napatulucon aka pesta perayaan Natal di tonga-tonga ni Huriata. Perayaan Natal di tahun 2025 aka onma. Na parjolo perayaan Natal sekolah minggu dohot pra remaja imana di tanggal 10 Desember 2025. Na paduahon perayaan Natal remaja dohot na poso bulung tanggal 20 Desember. Na patuluhon perayaan Natal keluarga 20 Desember di Bagastabi. Na paopaton perayaan malam Natal ima 24 Desember. Na palimahon perayaan Natal umum 25 Desember. Paonopon perayaan Natal paduahon tanggal 26 Desember. Perayaan Natal ama Sarasot 28 Desember. Namangihu taringo tu pesta gotilon. Maula tema di pasat Huria tu panitia pesta gotilon naung bekerja keras na naung patulucon pesta gotilon di tahunon na dipatupa tanggal 12 Oktober 2025. Maula tema pinasa tu saluhu ruas ni Huria naung berpartisipasi patulucon pesta gotiloni songo daleta mandok mauliate tu dibata di pasu-pasuna naung tajalo di bagasan tahun 2025. Administrasi toktong do dihobasi Huriata penataan administrasi ni Huriata anggiat lam tu dengganna asaboi mendukung tu pakubasion ni Huriata ima namar pardumon tu data harwason parhepengon dohot surat menyurat
Statistik ni hurata di bagasan tahunon di wik Jerusalem torop nikakana 48 jala jumlah orang laki-laki 10 halak perempuan 84 halak jumlahnya 174 halak. Bapak 46 halak, ibu 48 halak. Pemuda laki-laki 16 orang, perempuan 20 orang, remaja 16 orang, perempuan 6 orang. SK sekolah minggu laki-laki 13 orang, perempuan 10 orang, lansia 13 orang, perempuan 10 orang, duda 1 orang, janda 2 orang. Asahumatok hujahama secara ringkas di wik Judea torep nikakana 63 halak, 63 kakak, ima laki-laki 116 halak, perempuan 175 halak, jumlah ma 250 sada jiwa. Di wik Nazaret gudang nikakana 64 jala torok ni amadisi 117 halak, ina 120 halak, torok ni jiwa 277 halak. Di wik Bethlehem torok nikaka disi 100 tolu jala torok ni ama 210 halak, ina 126 halak. Jadi jumlah perjiwana disi 400 halak. Di wik Efrata kakak 77 halak, torok ni ama 78 halak, torok ni ina 66 halak, jumlah ni jiwa 144 halak. Alani total kakak ni huriata 315 terdiri sian ama 614 halak, ina 600 sada halak, jala penguma sude 1215 halak. Keterangan ruas ni huria napida huria gudangna 10 tolu kakak, ruas na mendaftar 12 kakak, ruas perguru 4 kakak, ruas nagok 2 kakak, ruas ni huriata nama calo pasu-pasu perbugason sia kakak, ruas ni huriata na sorang onom halak danak 4 bawa 2 perempuan. Ruas ni huria nama rujung ngulu onom halak tolu ruas ama 2 ruas ina sada naposo bawa. Ruas ni huria nahona RPP tolu halak. Ruas ni huria nama jalo ulus manang jemaat usia 70 tahun 2 halak. Pelantikan guru sekolah minggu 2 halak, pelepasan sekolah minggu tu pra remaja sia halak, pelepasan pra remaja tu remaja 10 pitu halak. Laos di bagasan obason pasahato do maulate ni rohanami tu saluhut ruas di huria nang parhaladu na sai toktong manarihon akan narikot di tonga-tonga ni pakubasion di huriata marhite naringgas marminggu na pasahaton pilihan bulanan perpuluhan janji iman tok-tok ripe sumbangan dohut akka hamoletonna laos ni sosowan matu akka ruas asa dipasikok masudi akan nahobar tu administrasi keuangan. Namangihu taringot tu pembangunan hadirion ni HKBP sian mulana marsihoho do di kemandirian ni huria lahu pahebakon akan perlu
di tonga-tonga ni huria marhiti akar ragam ni pasu-pasu naung di jalona sian di bata alani ikon manak do huriai lahu pada laton tanggung jawabi ai di batado napa jongjokon huriai di bagasan hasit tongan ido alana dadaholan fisik ni gereja narikot bangunota alai umar gasiani ima hadirion dohot hajol mautta hobartu partikian di patupa huriama priorisasi kepanitiaan pembangunan sian panitia pembangunan dan pengadaan aset tu panitia pembangunan gedung sekolah minggu maulia tema tapasahat tu panitia pembangunan pengadaan aset na naung bekerja keras patulucon pembangunan naung di patupa dohot denggan tatanyakon ma panitia pembangunan gedung sekolah minggu asamar gugu jala lam bersemangat lahu manguduti aka program pembangunan di tonga-tonga ni huriata tu tahun nanaing ro jala parsiduhut mahita salukna manupahitca pembagian kalender toktong do huriata mangalehon manang masagion sada kalender HKBP tiap keluarga ima naga bibingkisan Natal manang tahun baru sian huriata tu hita ganup keluarga ni ruas ni huriata alani i pinabotohon matu sudi ruas ni huriana soma dapat kalender asa majalo tu parhalado wik nabi panipulina songonima barita jujur tahun manang berik ni huriata di bagasan taonon naboi hupasahat hami say anggiat malat lam tum magudang na hapor syotat sude tutiki nanaing ro asa ahanata hirim ahanata sakapi saguru tulomoni rohani di bata saluna anggiat ma di pasu-pasu di bata ulota di lehon gugu di hita jala di patiur sude dalatta di akka pardalana ninguluta tu tahun na ibaruon lam tu majuna mahuriata di partodion nang di pembangunan fisik pe tu hatama na mangaramuti hita Tangerang 31 Desember 2025 uluan ni huria pendeta giat marisi Simangunsong songonima pajahaon taringot tu barita jujur tahun jaka na hurang lubia manginang masih maklumam mahita ala sosonya ka ulau di partikian mutasi pedita resot di tonga-tonga ni huriata butima tapuji tuhata marede sebukwede nomor 151 ayat 2 huria na huhaholongi hami Majalah laporan keuangan Huria.
Salam, amang inang yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Karena kasih dan anugerahnya, kita boleh menjalani tahun 2025 hingga saat ini. Dan kami sampaikan laporan keuangan Huria HKBP Bonang Indah periode 28 Desember 2024 sampai dengan tanggal 30 Desember 2025. Penerimaan di bulan Januari 108.929.100 rupiah, Februari 76.954.000 rupiah, bulan Maret 74.796.501 rupiah, di bulan April 115.238.000 rupiah, Mei 102.886.000 rupiah, di bulan Juni 114.443.000 rupiah, di bulan Juli 106.666.000 rupiah, di bulan Agustus 60.770.000 rupiah, September 59.109 rupiah, di bulan Oktober 75.082.017 rupiah, bulan November 359.043 rupiah, bulan Desember 147.114.463 rupiah. Penerimaan di bulan Januari hingga bulan Desember sebesar 1.309.124 rupiah. Pengeluaran di bulan Januari hingga bulan Desember sebesar 1.432.774 rupiah. Saldo di akhir tahun tanggal 28 Desember 2024 sebesar 18.844.951 rupiah. Penerimaan di tanggal 20 Desember hingga 24 Desember sampai 30 Desember 2025 sebesar Lampaulihon mardalan ni huriata tu tahun na mangihut. Palau pargogoi jalalam paringgas mahami Tuhan, mangkala putih akan ulawan nauli di huriamon. Wassalam Jupang aka silas niroha di huriam, nang dingolo nami gonuk marsada sada. Nunga tabege nang barita parhepengon ni huriata, sudenai ima makaharorwasyan aka paliata, naung tapasahat, jala ido di patupa huriata mangyahi saluhut aka pakebosian ni huria, dohot pembangunan ni huria taon, saya sialas ni roha mahita totong, pasahaton peliata. Saya pelehan okuma tuho pelehan hamau liateon, saya pajau-jau okuma guarni jaoba,
Sai gararoko ma aka baga-bagaku tu jahoba, apala diadupani sadok baksona. Lehon hamuma di Jahoba hamu leon ni guarna. Buan hamuma pelean. Dungi Roma hamu tuadopan ni bohina. Marsoba ma hamu tu Jahoba. Ikom marsitutu dohami ale Tuhan tu joloon. Manupahi huriamon. Marhite na mga lehon pelean nami. Amen. Tabigema na madokata. Sian Ketua Panitia Natal Dohot Tahun Baru Situa Insinyur H. Saragi. Shalom. Nahu parsanggapi hami amang pandita nami, pandita resort, amang pandita GMC Mangusong, suang songoni tu amang pandita fungsional, amang pandita KMT Lumban Tobing. Nahu parsanggapi hami amang inang parlado ni huriata, nahu parsanggapi hami tuhamu sude amanami, inanami, naro manang naso boiro dia palatikion jala tusude akka remaja dot na posobulong na huhaulongi hami horas matu hita salutna tamado hita mandok mauliate tutuhatta debata ala dilehot tu hita hahipason ragam ni pasu-pasu di saluhut nguluta tarlumobi di tahun 2025 on. Gudang do nata adopi di bagasan ngulutta tarlumobi di huriat tahun. Akalas ni roha gudang akka namambayan sukun-sukun di rohat tapi saya dong do. Alai hami selaku panitia na di pinabakit ni huriatta tarlumobi di perayaan Natal di tahun 2025 on. Sian Natal sikola minggu sahat tu ari sadarion ali tanggung jawab nami lastuari marsogot di tahun baru sada Januari 2026. Marhite tikion jonjong hami dison mandok mauliate tu hamu sude ruas ni huriatta di tangiang dohot partisipasi dohot sude akka na makobasi di sian ruas ni huriatta upasat hami ma godang mauliate tarlumobi tu parlado ni huriatta tu uluan nami amang pandita nami pandita fungsional na saya totong manang yakon mangarahon hami panitia jala mendukung sude akka ulun panitia Natal di tahun 2025 on. Godang doha hurangan nami selaku panitia tak lepas dari banyak kesalahan. Sialani mangido ditikion mangido maaf hami di hamu amanami inanami suang songoni tu hamu remaja dok napo sebulung di sude akka hurangan ni panitia. Debatama pasikopon sude akka hahurangani jala sude akka natahubasi di huriat tahun tajalo ma pasu-pasu siat tuhat ta debata jala tangyang ta tuari tu tahun na mangihut lam tu denggan nama kepanitiaan mulai sian kepanitiaan pesta gutilon ido na dihasomalhon di huriat ta sahat tu pesta Natal dohot tahun baru asa lam tundeng ganna huriatta tuari na mangihut jala tabaon di debatama pasu-pasu di huriatta akalas ni roha tarlumobi di keluarga tabi akhir kata hami mandok salinai mandok mauliate tuhamu amanami inanami jala ditikion pasaton nami mah selamat Natal siak kami panitia
selamat menyongsong tahun baru ma tuhita saluhutna amanginang. Selamat menyongsong tahun baru. De batama nama masu-masu hita saluhutna. Oras. Madok hata utusan sian ruas ni huria amang RM hutahayan. Salum, horas madita salutna. Nah, hormati kami amang pendita GM mengusung dan amang pendita KMT Tobing, pendeta fungsional, dot diamu sudi amanami paralun Huriata. Nak selelingon mangula di Huriata. Dihita amanami do nami ruas. Iji tok kau majo au mewakili kita salutna. Songon madok kata di ujung tahun ni tahun 2025 on. Nakpe nunga tagilir ngerwek-wek madok kata di ujung tahun. Sonari dapat mambuse giliran berikutnya madok kata majo au di 20 tahun Huriat tahun berdiri. Mula jolo terus dua kami berputar-putar mampai songoni. Jadi tahun narope ikut berputar dulu kita muse. Siap-siap ma wek masing-masing. Nah diwakil hon sian wek na madok kata di ujung tahun. Molo pinikiran do salelingon hita nama ruhuriaon lumobi di HKBP. Molo madok kata di ujung tahun, biasanya dievaluasi do secara singkat huriat tahun. Imat tadana tapahud-ihud do perdalanan ni huriaon. Taboto sungguh dia mardalan huriaon, molo pe adong gejolak-gejolak na adong di huriaon, boleh tapasahat ditiki. Ujung tahun songonon malok kata ita sian ruas. Molo parlado biasana na rutinitas di. Imajo hatorangan sauti di kita. Ala hubereng hitaon namar huriaon namar hakebeon holan songoni songon na biasa dia. Tapasa ba? Aka unek-unek pe buido tapasa. Matikina. Jadi selnai pinagilum atu hita buidi secara positif. Berbeda pendapat biasa deh. Ima asa dengan huriat tahun. Jadi dihamu amanami do inami ngolo tarimang-rimangi do parani huriat ta di bagasan satahun bulunon. Budu tadok secara rutin dengan mardalan huriat tahun. Jala berkembang gohita. Molo ni uton sian na pertama satu tutikion berkembang dengan alai dibaliki tonggo adong riak-riak di Riau. Molo tadoki dinamika di ima tado dinamika alai sipata boido mengganggu di ngoluni pertodiota. Jadi molona huberenggo saling sataonon, au secara pribadi terganggu do pikiraku ngamereng huriau. Sedia ibu dapat tu sian akka nama katai kita di luar poru. Sehu amat amati ni. Jadi memang songonido paroni huriaon saya di bado dohonoku saya diuji do huriaon ahli ni amaleto do budu kita bertahan budu kita patalu roha molo maddo terganggu do hubereng napo sebulung terganggu do akka pungan-pungan
Dako to mana songo dia boy songo ni. Alai pinatalu roha kita hadapi. Ima na pertama. Jadi angge ma tujulan niarion dung roa mang padita GM magusonon lam tundengan na hita. Amang padita nami uluan nami son. Molo hubereng di huriaon, molo marsaur do amang tub aka amani huriaon dinggan pada huriaon. Ale molo dang marsaur amang tu amani huriaon manang tu ruas ni na mewakili majo udo. Terlalu aha hubereng. Ada jarak di bayan songoni. Terganggu do aka mau salilingon hubereng. Pemikiran na. Jadi mapagino nami amang. Ngoloboy na kadonganon do majo markur biasa di markur pertama dungi dalam sibuk mak ya oke lah dak pola boy ahli marsaur do akama ido te ima. Nah berikutnya muse bolo ta evaluasi do huriat tahun mau najulu adonggo hubek kami aka inventaris ni huriau. Sonari nang be. Dang binoto be aka harta ni huriau namago. Dak kritik ting. Mago dua motor. Dang binoto, mago laptop dang titing. Ikon jujur do ita nama huriau. Be kamu inventaris muna. Huriau. Lek kamu tu ruaso. Aka dia mah bahan-bahan na dong. Gorang speaker aka dia dicatat masudei. Di pasat tu ita. Mau dang binoton, saya luar do binoto, gabi saya do pikiran tak. Saya berbeda pendapat mah ita, saya bertongkari mah ita di luaran. Gimana na pertama pagi do nami, be kamu mah inventaris semua lihat kamu tu huriaon, pengupuk kamu. Ima pagi duan. Nah berikut namu saya hubereng ikon berubah do ita di sistem penganggaran ni huriat tahun. Molo salelingok kita kan anggaran berimbang go kita. Sadiana masuk, imata keluar pun. Molo inian tahun 2025 26 tak coba maju anggaran bersaldo. Ta target ton bersaldo kita nasaon ikon dapat saldo. Unang be songonon kan misal tontona olan 5 juta saldo misalnya 50 juta ikon bersaldo kita 50 juta tahun 2026. Di mata bayan anggaran nak contoh nak. Nah berikutnya muse ikon tegas do kita di keuangan. Ido membain sursar pemikirannya kadongan molo parepengon dang tegas. Molo mangeluar hepeng ikon sesuai anggaran do. Molo ngata rapot huria tabain anggaran na bayi mai pekeluaran. Adong dana cadangan, dana talangan ni, madi dia baik. Unang di tengah jalan keluar uang tidak tahu untuk apa di luar anggaran. Tertib mahita mangulaon anggaran tahun. Ima molo panggilan nami sien ruas. Nah berikut namu se ngolon molo perubahan na songonon tarmao don ra molo niusul hontu turia boa molo tabain perbalajuan ni uluan huria pedita na gotiki tabain perbalajuan na gelondongan sudi mai listrik pulsa air akadia gelondongan nasauma bisa jadi tidak perlu lagi setiap apa dikeluarkan jadi gelondongan 5 juta matalian ganuk bulan 5 sudi ala buah ay di tahun sonari ngamar mergajion sian pusat jadi kesongon pegawai negeri molo nah huboto alai dang binotorope pastina minimal di tahun sonari 12 juta per bulan yang paling rendah pangkatna. Ima jo
Ale mah adong madok, adong 10 juta, adong 7 juta. Ima pendapatan nasonari. Molo na jolo kan, molo tak pikiri pang paditaon kan, ay buang matahe, nasodo, naboy talia tu paditaon, bah, oke lah. Bah molo adong aka pelayanan nadingkan, bah, pinasahat hamolo teniba. Molo sonari kan nga, songon naboy mengangsur mobil, ingoma, aka padita HKBP sonari. Jadi nggak berbeda. Kita ikon berpikir berbeda do kita di Huriaon. Baru asa mapan Huriaon, asa mapan ita internalon. Itu tuh molona. Nah berikutnya musia mang dihamu para nami do perintah kami. Saya berbeda pendapat dua kami mulo di luaran. Contohnya mulo adong panggil nami tuamu di luar AP, di luar aturan peraturan konvensi, boy madi bain SOP, taringot tu ulaon ni Huriaon, misalnya di luari, contohnya, ai molo pos pelayanan, pos parmingguan di HKBP, bado taringot tusong, satu dia do kewenangan ni halakon, pos pelayanan, contohnya mah di rasot tahun. Molo kami na jolo, pos parminggon kami di son, dang boy kami terdiri di son, malua, dang boy di son, ikut di Tangerang kota doang. Sonari dang be, songon na boy manangadang. Ala songonon, do persyaratan ni pos pelayanan ni, di dia do batasnya lagi. Sebenarnya molon na jolo batasnya, ikut adong syaratnya ikut adong tanoni huria ni ngomma adong tanoni huria dang bui melaksanakan tardidi dot malua ikon disabungan do ima contohna ibai ma SOP molo boy molo dang itu tong asal nang kami berbeda pendapat kami di luaran tiba-tiba di sana dong sidi inna HP pos pelayanan do. Ah itu kan, jadi asal unang jadi pertegas. Ima molo pangiduan. Jala musehi tahun tonggo ita marpikir di tahun 2020 nomon taringot tu pelet tahun. Nunga sistem sentralisasi. 55% pilihan tu pusat. Dilihat tu pusat. Dan adong arti ni be pilihan pertama tu pusat, pilihan kedua tu distrik, pilihan patolu tu dia, jangan lebih. Pokoknya 50% lean tu store tu pusat. Iyo kan, hati-hati kita, 45% do kita mengulau di son. Jadi panggilan nami itu kita salutna, ikon berpikir do kita membiayai huriat tahun di zaman sentralisasi. 45% ini dia mai tabain di huriat tahun. Boy do kita membangun sian 40% on, boy do kita melayani di ruas tahun molo 45% on, molo binereng boy do alai kembang kempis. Itu kan sonari kembang kempis deh. Jadi tapabal ga mak pilihat tai. Mula medok dah. Tapabal ga mak pilihat tai. Ala 50% tu pusat. Alai songo dia menyikapi. Adong go pembangunan, dang dipotongi. Adong go sosialisasi. Sosial, diakoni sosial, dang dipotongi. Pilihan. Ikut tu sido itu marpilihan sonari, dang merata be. Ima, molo huria HKBP songo ni sonari. Dang merata be, songo pokok rata na sondang. Tu sosial dang dipotong, 5 tak potong. Tu pembangunan dang dipotong 50%. Jadi bagi hamu mah ya teh, hamang inang molo kita neng membiayai huriat tahun. 5 jo contohna. Jadi molo perdalani huriaon memang sauti pe ni evaluasi dapat tado kan sauti songo dia hita namar huriaon
Imajo molo tu hita salutna. Nah berikutnya musesan naira kon perkembangan ni HKBP on manang nah huriat to majo dulu lingkungan ngatabain on lingkungan na satu tusan molo tusan tu dia do batas nion molo hita tu lego Bethlehem ima batas na contohna tuson molo adong ruas na tabba sian gria mendaftar tuson molo boy pangiduan di syarat toba tu cira rapi alaki undang tu ita ala ngadawan non pelayanan ni contoh nah ala ita tu 215 kakak geleng huriat tahun nggak cukup rai cukup mai dapola taban non gudang ala bertambah do perumahan di Bariban di syarat toba tu cira harap marhuri alaki undang betuson di jalo mendaftar contohnya songoni selektif majalo ruas HKBP Sabunganon melobu inian ima pagiduan nami diamu ama nami nenami nang sude paralo nami jala na terakhir manginang molo binerenggo sian evaluasi ni pembayaran ni guguat tahunon molau mamereng evaluasi na budari satu ngak manggarar guguan tahun kita ruas satu ngak na manggarar molo nijahon molo targetna 430.200.000 setahun 2025 on realisasinya olan 212 juta. Sebenarnya kono 400 sekian, adong 200 juta naik na sumanggar do. Adong go hepek ta. Ale marutang go pera kan, aladang tagar do pe, aga gua tau ta. Jadi ima tong tabereng maji, di dia do nabui kita berpartisipasi di Uriau. Moloholan talunasi gua tahun ni yakin doa huriat tahun boy marsaldo kita ali unang be ditunda-tunda habis tahun ba di gararma ali molo adong pangiduan ni ruas nang diorui saratok kamu tu ngamar WA be kita sonari di saraton boy berdiskusi 1.200.000 gua tahun 50% tu pusat dan seberapa ikan mau masuk do kita wajar dope jadi tagar mamanginang gua tahun tai asabui huriat tahun mardalan do denggan jala berikutnya museneng membagu dope kita sekolah minggu jadi moloboi nian ima panggilan nami sian ruas songinang panggilan nami tuamu ngomong parlo nami evaluasi nami ima jo sauti molobui diterima hamu ba mulai ate molodang ya apa boleh buat di rapot huria mamuse tapaganjang haduan jadi boy malisi stade telhon so dia madalani huria ton dor ruas dor parlado dia huria KBP bonang indahon Imajo sauti molate madita salutna molate madituata jala selamat menjelang top baru 2026 molate ma Mandok hata utusan Parhalado Amang Situa BT Silalahi SE Shalom Horas songon nagali nama mikiri kuetar do nangi jauh songon nagali saula naik Shalom Horas semangat nahu persangapi hami amang padita GM Simangusong Rapdo keluarga
amang perdita nami KMT Lubat Tubing do keluarga na hinaholongan sa luhut na ruas ni HKBP Bonang Indah songoninang ianak kon remaja dohot na Posobulong. Sa tabi di hamu amang inang Jongjong Audison mewakili Parhalado Madok Hata Mauliate. Diutus akadongan Parhalado di sermon natuarisada na Madok Hata di ujung tahun pinasama tu amang situa betik. Sebetulnya nian adong do akadongan na lebih berperan Madok Hata di son. Aladi gogohon nasida amang senior. Aladong dope senior hu amang situa sigalingging. Kebetulan nasida liburan Nataru. Satabi amang huta gaol atar liling hote kate. Ayo jamualu dope. Unang paloja hu kamu. Damang dainang na hinaholongan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus molo tatangi hoddo malajala tarimangi do nakkeningan berik ni huriatta na pinasahat ni amang perdita GM Simangusong buhado pemikirata di bagasan rohatte las dorohatta di si totu sian perdalanan ni huriat tahun Januari sahat tu Desember tung macegudang donian perkembangan nata alami perkembangan ni kategorial Dewan Diakoni, Dewan Koinonia, Dewan Marturia sangat jauh berkembang. Nangpe di bagasan Hamaolon. Perkembangan ni sekolah minggu, perkembangan ni remaja, perkembangan ni Naposobulung, perkembangan ni punguan ina, perkembangan ni punguan ama. Terajungi masolo di bagasan rohat tabi. Mauliate di amang hutahayan nakaningan nama dok tung macelas do rohat. Nangpe adong kritik. Mau lihat amang hutahayan upasahat kami. Alai dihamoleteon ni rohani amang hutahayan on dirajumina sida do perkembangan ni kategorial ama. Sia sekolah minggu naposo bulung ina dang didok nasida nakaningan buhado lansia. Nungatung macetorop hita naung lansia ali marasa dope hita usia 40 tahun dope. Nakaningan rata-rata sekolah minggu naposo 30 sahat tu 20 halang. Ina 40 perkembangan alai kategorial lansia na dipatupa 2 hari sebulan 15 halang. Idona hudok tuhita ruas ni huriat tahun di lehot debata do hita umur nagajang sahat tu nama rumur ono 15 tahun 70 tahun di pasahat huria do ulos alai bohado hita madok mauliate tu debata dihaholongi debata do hita di leot do hita hagi paso ima na parjulu napaduahon amanginang di hari tahun di pertangyangan
nunganak kaningan tabege di berik ni huriatta. Tarajumi mai saluhut nai asa di bagasan tahun 2026 sahat tu tahun-tahun na mangihut. Asa rap reta mahita. Nabatuluhon dibahas amang hutahayan naking mauleate amang hutahayan. Taringot tu artani huria. Mago motor, mago laptop. Memang sebetulnya buah madohonota. Saya pinaingot donian dihita, dihami horong perhalado asa dibayan inventarisir. Ni artani huria. Alisongoni matikina amang mauleate ma disaran muna buih ihwa basi hami muse tu akka arena mangihut. Alai tu akka dong aku junior mayate alana emeritus na matokin naik. Na mangihut amanginang tarajumi do gudang do kekurangan-kekurangan dihita. Kekurangan nami perhalado. Ikon akuan nami doi. Dihahurangan nami. Alai bohado kita madok mauliate tu debata napasahaton hamoleaton niruhatta nunga di pasahat amang hutahayan nak kaningan holan napasahaton pelgulu guguat taotta moleate amang hutahayan huradoti hami do itu ganup-ganup ruas dang boi terbain sahali setahun pinomat sahali sebulan. Dalam marsakap do hami perhalau do ni huriat tahun Roma dapotong ganup-ganup ruas tu bagas tabi minimal manian dipasahat guguan bulanan na. Nama dapoton hatani amang hutahayani tu kita saluhutna asa memperjelas asa boha pahebakon huriat tahun 30 tahun termasuk amang hutahayan namak kubasi na paune-unehon huriaon sian awal tahun 92. Ido amang inang terlumubi di hamuk kado dongan ruas naposo buhado hatan itu hatta nama dok di panguhum 5 ayat 30 sadai alai anggo jolma akan nama kolongi ho ikon marsinod dang dosongon habibisar di mataniari di haguguanna perjolo do di bata makolong hita ali bohado hita makahalongi di bata bohado hita marsinod dang di joloni di bata marhite huria HKBP Bonang Indah toho metutu keputusan HKBP pusat siap tahun 2024 saat 2020 lalu tahun transformasi HKBP odo napi yang indo di pusat ado lapatan ni transformasi perubahan karakter ni ruas ni huria HKBP Bonang Indah di pasahat nasida do tutu songon edok mangutahayan 55% tu pusat 45% nama sebagai operasional di huriatta tadda hamolateur ni rohatta tu debata tapasahat mayamang memang molo tarajumi do kondisi ni ekonomi masing-masing keluarga memang terlumubi di bangsot tahun sangat minim. Jala di partikian di akhir-akhir tahun masa gempa, masa banjir di tolu provinsi di Bonapasuki. Odo nama baik kita
bohado hita manangyakon na sida dang terbaik kita. Paling tidak doa tangiang tapasahat tu natakaholongi di bona pasugit nuaing. Bohado hita makamulay honi. Hami atas nama Parhalado disude mendisaluhut na kekurangan nami i podwatung pe adong pelayanan na humurang maradopok kamu amanami do inanami dohot na po subulung tohome tutu dang 100% merdalan pakubasyon nami laho para raton barita nauli madapotton akadongar ruas na di bagasan persahiton merdalad do terus diakoni sosial sending merdalad do alay buado rohatta tu debata markite hurianay amanginang di bagasan taunon las dorohatta laho manomunomu tahun 2020 nomon songon nasib dangadong na mga lusiete. Okay. Secara khusus kami mangido maaf atas nama Parhalado Tuhamuna Pangula ni Huriata naso partohonan. Terlumobi amanginang dihamu guru nami amang guru didongan na marsakit didongan ng mabalu di Parhalado naso partohonan pelayanan mungkin las dorokata alaydang bawi tarbayan ni hurian las ni roha munay marhite si palas roha mulohami Parhalado las dorokanami alay mamhiwikiri hami do akka guru na marsahi renge na mabalu pelayan naso alaniaha takas tabereng naking saldo ni huriata 5 juta miris do pakilalata disi mohon maaf madihamuak kadongan amang guru Parhalado nas pertohonan dang terbahid dope di bagasan taunon alanii hurajumi hatani amang padita GM simangosong natwari tikki manomunomu nasida do keluarga dipangido nasida do secara khusus kerjasama odo nahuputik secara khusus sian amang padita mengusong natwari kerjasama antara Parhalado Pangula nago tiki dohot ruas ni huriata lama mikiri songo dia rencana ni pembangunan gedung sekolah minggu dohot ulaon namasa di tonga-tonga ni huriata molotunga dong nahurang lubi di pakubasyon nami amanginang maradopok kamu saluhutna ruas kami atas nama Parhalado mangido maaf ola nido penabui hukabai si kami di bagasan tahun 2025 upeop hatania manghutahayan nak kaningan ditugi hodohita asa tetap bekerja sama yang baik antara ruas. Amin. Imatutu hata parpudi sidohoron nami tuhita saluhutna menjelang tahun 2026 tahun parasian tahun transformasi berubah mahita sian cara berpikir dilehot debatani hita kapat camotan
dilehod do ibata hita gugu, dilehod do ibata hita saluhutna narikot di panggulmiton ni ngeluta. Asa anggiat marsangap debata naong imana makaholongi hita makaholongi ibana. Asa di bagasan las niroka kita manomu-nomu tahun baru tahun 2026 tahun dupak kirimon di hita salukutna dilehon di hita toktong las niroka. Songonima nabui pasahat hami atas nama Perhalado ni Huriatta. Selamat menjelang tahun baru madihita amanginang. Horas madihita saluhutna. Butima. Tangiang pangaudianon sian amang situa TM Pasaribu SE. Tapasada rohata martangiang mahita ali de bata Jehovah na marhabangsa di Banua Gijang amanami situtudoho marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus mauliate rohanami mardongan puji-pujia tuho waliamang takas supakilalaho kami holan ala asini rohamdoho dengan nibasamdo tarbahin hami ro marpungu marsoba tujulom di bagas joromon di hari parpudi tahun 2025 di pataruho hami sian bagas nami ganup nungahu puji hami ho Tuhan marhite akka edenami lomo maroham disi nang akka tangiang pribadi-pribadi tangihon mei ali Tuhan ali de bata raja ni huria marhite Tuhan Yesus Kristus nungahu tangiho kami berita jujur tahun pakubasion perdalanan ni huriamon satahun manipat tahun 2025 huhut hubege hami hatani utusan ruas songon namangalihon roha perhatian tu perdalanan ni huriamon huha mauliateho kami matuhan takasdo padonganionmu panugunuguonmu satahun manipat di perdalanan ni huriamon terus do pangatoyonmu Tuhan terus hadir di saluhut pakobasion ni huriamon tutu daksikop pakobasioni tungisarana tuhorong nau me sikola minggu praremaja naposo nama gudang amaina sahat tulan sia alaihu hamalateho kami mai Tuhan ngolo hujalo hami las neroha di bagasan satahun namani paton hupuji hami maho huhu madok mauliate dia kahamaolon hahurangani toktongdo didongani jala di pargugui hohami alia mang perdenggan bahasa nungasaha partikian sadarion piga jumnai salpuma tahun 2025 bongot ma pabongot mahami tu tahun nai baru na naik si basa-basa honommu tahun 2026 dakku boto hami dang adong protibion na boto aha na naing masa di tahun na naing roon natakasu boto hami jala huha porsiai hami sakap nauli sakap haluaon sakap hangeluodo tuaka lehonomu tuaka nama kaholongi ho dada sakap hamagoan hamatean atau ngale Tuhan
Adorak sobongot tami tu tahun na ibarui. Naing marpangidua kami marhite tangiak pangodianonon. Alani jumulo mauras sami Tuhan sia dosa pangalausion nami. Pitori hami Tuhan sian hahurangan hagalion nami. Asa tamahami di jolom. Mangido si pangidoon nami. Asi maroham Tuhan. Ali di bata Jahuba parholong roha. Manok tong doa sini roham. Dang masadi, dang marsangga-sangga. Alai manok tong padonganiomu. Alani Tuhan di bata. Songon manang lubi padonganionmu pangatoyonmu di ngulu ni huria modo di saluhut parnguluan ni ruasmi di tahun 2025. Lubi siani ma Tuhan asni roham lehon tuhuriamon asalam mangerbang lam di pos pakubasion asa tong boy huriami mangatoi sadok pernguluan ni ruasmi dilas ni roha nang dihabot ni roha. Mula hupay huti-hutami Tuhan akabarita lam tumaol na dongolu ni jolmaon tutikina naing ro. Lamu gudang na sototu ketidakpastian. Dang adong pangalu-aluan pangusadea di portibioda soholat Tuhan. Atong pasu-pasu pargugoi ma amak padita resok nami dohok keluarga amak padita giat marisi si mangusong asamar gugo laho manguluhon huriamon songon uluan padita resot natotong mangaramoti menugu-nugu tu ngulu nani halo mohonmu suak songoni diamak padita na mangurupi padita resot imamak padita kaim telu batobing songon padita fungsional. Pasu-pasu amak padita nami rap doho keluarga. Asa toktong di bagasan hahipason, haringgason, hiras semangat. Makobasi huriamon. Pasu-pasu saluhut parhalado ni huriam. Parhalado partohonan nang naso partohonan. Asalam mergugo turinggasna makobasi huriamon. Lam toktong maha prosyaon nami tugu doho pakiriman na mangulu madalani ari-ari ningulu nami. Atong Tuhan hupasahat kami ma pardalanan ni huriaon holan tu pangaramotio padonganionmu. Hubo kami matuhuwa mapardinggan basa saluhu ruas ni huriamon. Mulai siya dana nau menek sahat tu lansia. Akara dana ibu-ibu magodang do siya parsahiton. Aka parsikola gabeda dana namalo na bisu na ringgas na tangi tu aka pangajarion tarlumubi tu hatami. Sai guhya kana toras bisuk na siya koale Tuhan. Laho marmudu mangajari dana na pinalumehomi. Lehon haprosyaon na tugu doho pakirimon na manoktong di bagasalas ni roha tu akalan siya ni huriamon. Gabi amang inang si partangiang nitonga-tonga ni keluarga na kuria. Na tok-tok mamuji ho jala pasangapon pasahaton nguluna da holat tuho. Asi maroham ale Tuhan. Molo masa pehamaolo di palaso di ngulu nami. Pargugui hami Tuhan mamulus manaoni jala marsihoho tuho. Molo dilehoko Tuhan di hami lasni roha pasu-pasu. Ajari hami Tuhan unang madabu hami tugijang ni roha. Alai gabe roha mauliate doho pujian ma diho. Ama perdenggan bahasa
disakapi huriam nungwa di bonai marhite napa bakit panitia pembangunan di huriamon asalamu sikop lamu denggap pakobasio tarlumobi tuaka dana name mesikola minggu alai sudi matahe pakobasio di huriamon alani pasu-pasu ma panitia nau pinabake ni huriamon asa margugo nasida marhiras ni roha semangat laho patu pahon mewujudkan tujuan hadirion ni panitiai asima roham ale Tuhan tokinai salpuhonon nami ma tahun 2025 mabongoti tahun 2026 atong tangamuna sun gogo badiai ma maniuk makaul hami mamulus manalpuho taunon lama bongoti tahun 2026 jala makiri pami gabe tahun guklas ni roha tahun parasi ni roha satokinai tangihonon nami ma Tuhan barita na uli barita las ni roha na guk hagugon saur hono ni naposop padita nami di tonga-tonga nami parsahalai ajari naposomi ansa hatami saur turuhanami jala pergugui hami majalo tarlumobi mangula hosa disaluhu pengiduan nami ale Tuhan pasau ma hobartu asini roham dihami husalpuh kami ma tokenai taunon bongok mahami marhite padonganiomu jala hujako kami mai di bagasan hahi paso do lasni roha pujian sobba doho pangiduan nami hueleko kami hola di bagasan gorni anak munasa sadai Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Papungu peliam mahita kantong sada A sada B Uhud mamarede sabukwede nomor 110 sada ayat sada rodi udutna hupasahat ma tu Yesus
Dameni di batana sumurung sian saluhu naroha, imana mangaramoti ate-ate dohut pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Selamat borgin madhita amang dotama kenang. Ia hatani di bata nagabi jamita di Parpunguan Budari ujuk tahun 2025 di mana tersurat di buku 2 Tesalonik tulu mamuka sian ayat 10 onom sahatu ayat 10 walu sonon mahatana tapayut ihut mak jumolo mah hujaha di bahasa Indonesia dan ia Tuhan damai sejahtera kiranya mengaruniakan damai sejahteranya terus menerus dalam segala hal kepada kamu. Tuhan menyertai kamu sekalian. Salam daripadaku Paulus. Salam ini kutulis dengan tanganku sendiri. Inilah tanda dalam setiap surat. Beginilah tulisanku. Kasih karunia Yesus Kristus Tuhan kita menyertai kamu sekalian. Hujaha mamusi di bahasa Batak Toba alai manoktong jala mangipas ma damena di lehon Tuhan si pardamai Tuhamuna didongani Tuhani mahamu sudena onma tabiku sian au si Paulus na sinurat ni tangakku songonido somal tada tangakku dinasa surattu didongani asini rohani Tuhatta Yesus Kristus mahamu sudena ima sahakna huria nahina holongan ni Tuhan Yesus Kristus boidohonon sasongon sakidu mata do tahilalahon pardalanan ni akatiki dohot akanamasa na itabulus ido ubahen jot tabege jala mungkin itadok bah hatop nai salpu tahun 2025 nah tu hari menek dope bayon nguai ngahira duli-duli nah tu hari dope nitio hepe 100.000 saunari tinggal 10.000 nah tu hari dope huida matai ibana lewat HP nunga pitor loasau. Begitu singkat waktu perjalanan hidup ini. Tak taboto, tak tahilala, ale songonima perdalanna. Hurian itu hatta ahado naneng dohona tuhita. Seiring dengan berjalannya waktu natabolus nungatabotoi ahamai dan terlepas sian dua hal sukacita atau duka cita las niroha manang arsak niroha na duai semar kali-kali itu hita mar kali-kali itu tunggu luta
sehera subuh sirangi saliling hita mangulu. Jala itu lagi noranna liku-liku kehidupan. Manang Jack of Life ni nahala Inggris. Hido baen saya ditonahon manang dipaingot akan dua-dua hita asa molo petonggi pakilalaanmu uju di ngulumi unang mata gijang ni roha ninna toktong maseret roham songoni nang sebalikna molo pehacit dangol pugos do lan akana asing unang piktor madele roham alay manok tong maho laho makaposi Tuhani burju maho maradop podongan mujolma songoni nang maradop pun Tuhani akaido na tua mamudaya kageleng na mulu taingot dihita kadongan na hinaholongan ni Tuhan Yesus molope sai di patu pahuriata parpunguan bodari ujuk tahun tiap tahun dada holan asa naing pungu buti hitaun alai ubal gasiani yang gosituhu ni parpunguan bodari ujuk tahun ahame ditogihoni do tu hita hamwa kamang do tamakinang songoni nang yanakon nami remaja na poso bulung asa maruji-ruji hita asa berintrospeksi diri hita asa tabiring jo pardalanan ninguluta mamukas yan Januari sahatu ujung ni Desember asa tabilang-bilangi akan nataula nunga songo dia pangalahokku dohot ulakku tudong aku jolma nunga songo dia parsaurakku dohot debata ditogihon parpungan bodari ujung tahun itu hita asa merenung sejenak akadia ma naung taula songoni nang akan nata hilalahon dina sa taon boloni molope meragam akan nata bolus jala tol has hita siragam ni akka hasusaani ikko saydo honot tado dada ala ni gugukwi ala iko say tadok may ala padongan niyon ni asni rohani Tuhanido itu karena kasih karunia Tuhan yang menyertai bukan semata-mata karena kehebatan kita tokinai manang dangsa dia leleng nari tadi konot tama tahun 2025 tak jalo mah basa-basa ni di bata pasu-pasu ni Tuhan laho mangyahi tahun nai baru tahun 2020 nomon pertanyaan suku-suku naboha nunga dong tabahe namang inang janji padatta tu di bata salah satu contoh rupani tadok Tuhan di tahun 2020 nomon ikon gabi parhaladuna burju ma'au nungadong jajita padata
mangiahi tahun 2020 nomon songon ruas madok Tuhan mamuka tahun 2020 nom ikon gabi ruas nabur jumaau sadap ya manginang pada ta jajita asal matutu tak ulahon nggak usah banyak-banyak janji-janji kepada Tuhan tak perlu gudang-gudang maguan non songon idok nyakkan tua-tua nyihalak kita batak sada so sada dua so dua ujungnya sudi akka dua manang gabi siswada ulma donon na hita saya hira halak kuling dua matani mananginatan ay kinata jajina dang ditepadin kan dihita kadongan na hinaholongan mulubui pehita marhosa hanguluan sahat tu partikian si sonarion sudi ala asni rohani tuhanido boy hita mamol seragam ni akahamolon ala tangan ni tuhanido nasai mangiring-iring dohot nasai mamasu-masu hita ido ubain ikon tamahita madok mauliate tu debata alanido ikon tapuji tu hatai salileng hita marhosa salileng hita mangulu dang diluas tuhani akana hina holonganna akana porsiatu ibana mardalan sasadasa ganup tikki do dilabukta debata laho madongani hita persoalannya bagaimana kita bisa merasakan itu kedekatan Tuhan dengan kita justru kebalikan na jut masa kita dona sering menjauhkan diri kepada Tuhan tak tahilalahon songo dia jenek ni Tuhani holong ni rohanai sai solhot donok jenek tu hita sering kita mengatakan tak to hobi na mangudon nunga so berpihak be Tuhan itu senin narupani mungkin sada sisi alasai gula MOI naga belopan na tiap hari kan habing gula MO mulu dikidak dana kibai nama tabuna itu ba gula MO gula mo tabu udah manginang ay setiap bidak kena burju nah hitahun saya persipata do terlupa dengan ahar warna ribbangin na deh unang besong ini hok mahita ganuk tiki do tuhatta selalu mandongani hita seona kasih Tuhan Kristus itu harus mengimani ikut saya dihapor siai mai tapa sisi ma padohan nasaing holan namorong-orong doh namarungut-ungut di perdalanan ningulon tak kolak kamu akarua sama nginang nasa marungut-ungut gurang do perung unika kabadida behido kodo honok ku di jujur setiap ida maktubing na burja de ayaw ko songoniro makatai duk marjamita eko sai hirana kon patar doi song idahan di palastik nabot tarina kan memang gurang do madokona ena songe mabat di dei ina kan jongir mai badi dei se di simangut jongin na belum tahu dia naraku dan memang kejujur do hita ya kalau nggak tahu aja itu saya hudok biaka huria na hubulus bagi Tuhan itu tidak ada tipu-tipuan tipu sana tipu sini nanti jala hudok di jaka doaku di parsermonan jala gudang di teh na mandokon
Amang, molo sermon, ikon na pistar padita. Hindi molo pistar so pistar buha. Ay na ketentua do molo pistar masuk ke surga niku. Kayaknya enggak juga kan? Aduh, syarat laut tu surga horoa. Haporsyonna. Haporsyonna itu patubun haburjonna. Bukan karena kepintaran seseorang. Mata gijang ni roha di. Itu bolu saya marsermon hami tiki di huria-huria nahu tadi kon alege begajang ate macam 10. Ngai macak no dalan. Taka hapistaran mi amanginang na dipangido Tuhan haburjoni rohataido panguliota haporsautaido. Enggak pala begitu banyak tuntutan Tuhan untuk kita. Mulutung adok siani denggan. Itu. Gudang halak parise, saduse, malos ya kiraoni. Alai ala sodok kaporsiona tu Yesus tu hatai. Sadak kok bener. Atas songoni madang nama dok na merlapatan na pistar merlapatan. Ade. Ale gudang do halak batak setai bijak kena burutong. Bayrokon. Atas songoni mai. Ijuk di para-para. Hotang di parlebian. Nya bisu na punahata akan auto igebe di penggajian. Tok kami te amanginang. Iya tok kami. Bulau ni sibodis di. Ido ingot tabu mai. Molo-olo hita mangoto-oto yalani pistarta. Salah satu kamu adalah anggota iblis. Huriani tu hata dung tadalani tahun 2025 on totu saya adong dope ra aka persoalan ninguluta nasoboi sidung naso haru tuntas dope pasti ada dia mai contohna nunganania leleng marsahid dang marna Jepang dope hama malum ni parsahitoni nunga sailuja nama hais martudukon alai sian segi ekonomi saitong dope songo-songoni nunga loja nama ngalului sirokak ni todi alai saitong dope sasadasa nunga loja tu satu son mangalului kareju alai satu tanggal 31 Desemberon tong dope tu santuson dang Jepang najina lahanna atau ngaha jala songo dia mah putus asa mah hita stres mah hita tatadikon matu hatta jangan Tuhan tahu apa yang mau kita inginkan. Unang tapake pikirata, unang taloas gugutta, bajuluhun lomoni rohani Tuhan. Mau lo gagal pada saat ini, nggak tercapai apa yang diinginkan, tetap yakin percaya kepada Tuhan. Di sadatiki, hobar tu partikian nalehet, Tuhan itu pasti berikan. Persoalannya kita nggak sabar dalam hal itu. Nah, sabari do kita jolma. Kita kan maunya instan. Nah, hatop neima. Janji tapi nah hatop neima pada dinami. Ini kan. Bodoh bae ku hatop. Hola ku jahat turpuk yarok suku-sukun. Dang adong. Amin mak. Ningon. Rikot do nah hatop rikot. Alai unang lupa hita dang adong dope padohani mulanya kan aha mai do najulu alon-alon asal kelakon nina kadongatta lambat asal selamat duk pena parpudio tak perlu be na songoni nina cepat tepat hapeng dung ibae tol begudangan nak kena kecelakaan di tol jalan pintas dianggap
pantas. Ading iro ketidakhati-hatian ni halak mamakai aka partikia si songoni. Dihita kadongan marhite padongan yung di debata iro nagabi sada kepastian manang jaminan hidup di pardalanan ngulon. Idoy ko say burju hita namar Tuhan. Jangan ragukan Tuhan dalam hidupmu. Iko marsisiri buluku madokoni. Ikon mangolu hita di bagasa Tuhan. Ido ang kunasitong. Sotong tanggap mangulu ala ni guguk, enggak ada itu. Parsatok kinadri. Mulu solomoro hani Tuhan, ini menit, ini jam, selesai sudah. Ale dak tahalo mohon ngulu na songoni. Na tahalo mohon ngulu na kekalido. Jala ido sita-sita ni halak siton Kristus akan porsia. Surgo ido sabulut. Alani perlu untuk diingat sonaka siton Kristus talowas ma di bata mangatur paturehon pardalan nguluta sian tiki tu tiki asamolo nunga tuhata na mangaturhon sudah pardalan nguluton nggak ada persoalan yang nggak akan terselesaikan. Tangadong persoalan na sulit. Molo memang talos do Tuhani parjulu mardalan di julutta. Na pasti debatado lo ombotowa taringot dia mana dinggan di ngolutta. Jala dia ma narikot dihita. Alani beta tungadong dihamuna mangnang remaja na posobulung naso hobar naso sikop di tahunon akan nasinakapan ni roha akan tapi kiri dohot akan taharap pun tahirim. Sekali lagi saya mengatakan dan menegaskan, ingat ma hapor syai ma Tuhani saliling ngulum. Di sadatiki Tuhan pasti akan memberikan dan mencukupkan mangalehon akan narikoti di nguluta. Asal itu asal nak catatan garis besar nak manang garis bawah nak asal kita selalu setia dan percaya kepadanya. Alani unang pitor putus asa manang patah arang, patah semangat, tiup ma gomos di Tuhani, unang golom ria-ria, unang palua. Ikonido nagabe pos ni rohata saliling mangolu di tanoon. Ido topik jamita di Parpungan Budari di ujung tahun 2025 didongani asni rohani Tuhani mahita. Kasih karunia Tuhan menyertai kita. Padohanima topik di Parpungan Budari ujuk tahun 2025 ima ta ingot jala ima tahanguluhon atong didongani jala di pasu-pasu tuhata mahita dinalaho manadikot tahun 2025 on do dinalaho mangyahi tahun 2020 onom naso sadia liling nari. Amin martang yang mahita. Mau liate ma Tuhan di pasahat rohanami tuho di bagasan Bornginon di Parpungan Budari
Namar ningok dohami Tuhan marpungu di bagas joromon, disudi aka pasu-pasu naung pinasahatmu, manipat nasa tahun bolonon. Gudang kuhilalahok kami Tuhan, arsak nang lasni roha, say mangihut-ihut ngulu nami. Molo pe Tuhan, akalas ni roha na manggohi ngulu nami, di bagasan nasa tahun bolonon pasungguluhon jala paingot hami Tuhan asa saya toktong mangulu di bagasan seret ni roha nasian hoi mulu pe huadu pe hami Tuhan akka hapor suhon parsahito dol anak kana asing na hudalani hami tahun 2025 unang loas hami Tuhan madeli patugu hapor sion nami tuho jala huha porsiai hami maho Tuhan naduk doho mangalehon las ni roha sikka ni arsa ni roha di ngulum nami akan porsia atau ngasih maruham pasu-pasu keluarga demi keluarga akaya nakon nami Tuhan naholang najonok di julu nami sai homak nama dongani akaya nakon nami na mangaluli parkarijuan patongon Tuhan akan nama ngelusi roka di todina patongan Tuhan lehon pos ni roha lehon gugu jakana toras unang madili alai say rapon homa hami saliling mangulu disudi program ni huriam di tahun 2025 jakana hurang sikop Tuhan pasikop mah jala songon hami akana posom panitia do akaruas ni huriape na saya toktong margugu bersemangat lahu patu pahon na umuli di tonga-tonga ni huriamon pasu-pasu ma ato ngasi maroham nang di bagasan boringinon upasat hami tuhat tuhong ulu nami asa homa Tuhan nama dongani hami di bagasan Kristus Yesus martanya kami tuho. Amin.
Hupasahat ma peliata na tapapungon tu di bata martangyang mahita. Ale di bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan, duhut nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabi uap na ucus di julum. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparhasiang hami pilihanon pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim asalam kutadahami godang ni silehon-lehon itu hami asalam gir-gir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami na di banua gijang, sai pinarbadia magwarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami tugi hutu pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Disodakon Tuhan di batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan di batama buhina tuho jala dipasarhon ma damena tutodip. Madhita.